Oni, Body, Haris. Yes, this series will make you laugh and connect you to your college days. मैं बात कर रहा हूँ Picked की. Okay, Harris beta, can I be frank with you? I've already seen your CV. बिल्कुल चूतिया आप है. रद्दी कॉलेज, रद्दी मार्क्स. तुमने कोई स्पोर्ट्स भी नहीं खेला बेटा? सर कुछ लड़की वड़की का चक्कर था क्या? नहीं सर, मैं ओ, कहीं तुम ड्रैग्स व्रैग्स के चक्कर में तो नहीं पड़ गए? सर Oni और Body कॉलेज के सबसे कूल लौंडों में से है, ऐसा मुझे लगता है. और हारिस एक लखनऊ का लड़का है. नो कानपुर. एक्चुअली इलाहाबाद. Sorry, Lucknow. That is what actually happens to Haris when he met Tara Brana. Quite catchy, huh? Hi. Oni? Yeah. Oh, I'm kidding. He's gone out somewhere. oh. Body? He's passed out in his room. 3 बजे लंच टाइम. Well, हारिस की कुकिंग स्किल्स देख करके Oni और Body अपनी नाइट फूड डिलीवरी सर्विस खोलते हैं, which is Wake and Bake. कॉलेज में आपके आसपास एक बहुत ही शाना लौंडा होता है जो कि अपने आप को बहुत स्मार्ट समझता है. And he is well suited for the post of manager with no skills. The poor guy next door who is just struggling, but not everywhere. Girls like him, and he's well suited for the post of delivery boy. अच्छा, अगर मैं खाना पकाऊंगा और बॉडी डिलीवरीज करेंगे तो तुम क्या करोगे? Management. Like, recent studies have shown that 83% of the backbone of any business venture is management. मुझसे बेटा कौन है? तू तो हिस्ट्री स्टूडेंट है. अबे, history is the source of all important management lessons. How do you think white people convinced the non-white people that they're the superior race and made them their colonial bitches for centuries together? Management. How do you think Hitler convinced millions of Germans that Jews are the single and sole reason of all their misfortune and managed to wipe them out at an industrial scale like never seen before? Management. How do you think Vasco da Gama discovered America? He did not. Exactly. Mismanagement हो गई थी. Harris is fond of Tara, and by the end of season 1, they become a couple. Oni को फॉरेन में MBA के लिए एडमिशन नहीं मिलता और बॉडी 3 सब्जेक्ट में फेल हो जाता है. हैरिस की एक नई गर्लफ्रेंड बन जाती है as Tara is out of station for her studies. So Wake and Bake फिर से शुरू होता है. #Wake and Bake. We need to restart Wake and Bake, man, and we need money to buy supplies and shit. Haris! Hi! Haris here has chosen sure shot sex over lifetime membership in the frustrated one-sided lovers association. मैं बहुत पैसा लगा चुका हूं तुझे यहाँ पर लाके. बहुत अय्याशी कर ली तूने दिल्ली में. अब चुपचाप वापस चलो, बिजनेस में मेरा हाथ बटा. Welcome to the first ever annual Ramjas College Haute Couture Fashion Show. Well, बहुरानी, कुछ याद आया? The owner of the house is in one night stand kind of relationship with Body. उसके हस्बैंड को पता चल जाता है तो बेचारों को अपनी उस कूल प्लेस से शिफ्ट होना पड़ता है. Harris is getting ready to lose his virginity on demand of his girlfriend. But कैसे? Tara is all over his mind. वहाँ पे क्या कर रहे हो? Is everything okay? It's okay to be nervous. It's my first time as well. अरे किसने कहा मैं नर्वस हूँ? मैं बिल्कुल नर्वस नहीं हूँ. मैं बस फ्रेशन अप कर रहा हूँ. तुम बेडरूम में बैठो, मैं पेशाब करके आता हूँ.
सॉरी, मुंह धो के आता हूं। हाउ रोमांटिक। बिल्कुल ऐसे ही इमेजिन किया था मैंने। एक्चुअली फिल्मों में भी ऐसे ही होता है फर्स्ट टाइम। Tara and Harris are already a couple off screen, so it might be easy for them to perform on screen as well. Baked is one such series I've come across, which is made well and become a trend in market very early. I would not say it's a perfect piece of art, as at times it becomes boring, but it's sarcastic, gripping, and trendy, better than most of the series in market. So that was it. Me, Kapil Varshney, will take a leave now. I'll be back with an awesome review next time. Till then, keep watching the other Kapil show